Séna ngok ukum dé. O, dé. Kangkané Guye bariye, Apun bariye, o, notun notun. Apong, ripola, apong, ringkat juga. Dula. Apong dung dong, dé, apong, dung dong, mata. Aro lai. Aro, aro. Ha, ampong mulo. Tuga ila amang no, tuga bam mulo. Koi kapai, mituk dorsang gai. Ha. Ané dé. Sé aloyém gíbotakku ajoném. Tani dé duné kaman ngok na dé duné kaman ei. Duné pannang dé. Oleh gídupe. Oke, duné kaman ei. Nakal kanna. Yubla dore turunge yubla dore nai. Okolai gíka. Okola, nakal kanan okola. Okola gíkang ha? Ongol gíkang ha? Yo uwe, ngo mujir toran, ngo mapakelo ongolai gíkan, ané dé. Hai. Hori, hori. Yampo. Kintayo. Hori, hori. Kintayo. Ngo mujir do manak mulo. Ani kolai gíto okolo ngo. Tuli dupada. Ada kon tuli. Dawaise. Ngo ni tama ngo ko dé. Dawaise kairaga. Kindang né mujimanam kusere. Se kairagam kindang né mujimanam kusere. Kindang mulo bisui pendo genamel dupabong. Kampo kampon apindo alu, alu mangko torkari, yeina o kírídém, pangri oma kírídém, mili oma kírídém, yeina om dorkari. Heya, heya. Bedda gomsin galuk sé teri koton gainai. Bedda gomsin galuk sé teri koton gainai. Supak min ngo mujinga popang osin yameyai. Kampo kampo napindo alu mangko torkari. Yeina o kírídém pangri oma mili oma dorkari. O, démpé ya. Démpé bikam ngom né rongol bipakka. Ngom bapak gela ngom mujing kangku bong na. Porial bongé mabong pana mabong na. Borali gíkané, legal gíkané, ingil gíkané, to ngol dukkan ibo. Ngo so dulok koriye. Nom kal dumu ngokké kabo maye. Édé ki ngo pulang sab nom lapong kopé anya lagi gel dé. No dupo to bong. Mituk sa sing kikun kimuna. Kapiya nai. Kapé iyan ngong na. Yumam yumam tablet ko dodagai. Okolai donamai dotu donga dungka son. Kanggo po. Okolo dungka, okolo maton. Itu kikun kimuna apong yo. Okolo dungka, okolo damase. Oing ri kokula matak se. Angkini kiri se. Sa se. Apa ya? Ko bo apa ko mindunga. Ko mindunga ko kambu tula dungka de. Okolo se tamara. Se he tala kampon tala bo minda. Sokon kopina alu. Kurang ing kato nang. Apa ko mo. Apo nam kopak gela, nai se ka tu pa koto, apo semen. Ajo ini mo doka apo ko. Oh no. Tablet dei. Okolo na, okolo mana. Sa. Poro apo ko, okoila mata, agla mata gai. Semno mudila tonna tuyen. Okolo na, okolo mana tablet dei. Yo, wala yo, kuda sin. Lapon lang lang lang. Sai. Sama oko sin tamamo. Sahin, dongak dan na matak, dongak dan na matak tablet dém. Sembulum ai, dok tablet dém, dok dongak dan na matak, sembulum no ko. Sudah apir ko ingkato ma ko. O, séyam duna. Séyam duna tablet dé. Séne ko paka. Tapi ya nai. Séne sé manok ko na. Yo, sambung mulai ya nai. Ko malang. Semalang dogela. Nere. Duktar duktar ongolo dukkaré amilo. Ngok néngé ongol dukkang. Sémí tokabo. Ségu bo malang ei. Dupak lukpo. Dupak lukpo. Ayu ta. Sorkar monam kuseri ya. Yoga, yoga. Alo baboi bí kabla dunam pidang malang katika so. Nokké ongolo mati dunam ko kamputia mong ludang nam pidang. No tatpukai. Aro, airo ko misei ho. Ongolo gíkang émna. Kabla dunam. Ongol gíyen dega. Ongolo ine tani gídang, tani no gípé pumang. Ako ongol gíyen. Empai empai tatpungkai. Ayo pun mito molu moal kabla dunam pidagai. Baboi. Oi, kapi ya bon aro. Kapi kangkun baboi, arem pede no dungkuna dega. Na, ongol gíkang émda. Tani kolo gíta ka ongol ro. Oi, sa mina tetko to, kadan tetko kapi kan, kapi kana, kapi mana. Baboi ya. Okko kapilang kula. Tatpurung pé mitom dém moldung. Okko arar pé nano ibo ongol gíka. Kapi ya na, duk bejar rai mane pé ator moldung kumon. Dega tanil gídak ngong néngé ongol dupak dupak. Hei, okko ongol gíyena ame, okko kongkol gídu piam. Ongol, ongol ame kina lubidak. Ao sé lubidak, ongol gíkang émna. Wei, amaga, ongol gídone. Dega lapa nunga pa ngong mujirang mílo. Oh no. Okkoe dungai, dek lapanai dungai. Ongol onong gípak done. Akarana no gemin suka pe ya? Gemin sudone bumaya buma. Kapé mamlo ongol gíkang kuna dempa. Sé pose rura ongol gíkang. He, okko ongol gíyene. Atera nong nan bí saloni bomnai gíka. Nong bomnai gíra. Iya, me ongol kongkol gídu pia, me baboi bí. Ongol gíkang na tani mo mumpi ngula ko kapi kaje na mo sumo dukla gíka. Sinjirok din ka laimala. Joge ba dugbo dungkuji nami do. We, ko joge dugbo eku na podo bo. Mitu kiro pa mal dungkun dega. Asidam lai to baboya. Kapi kangkun rempa. Tablet do ko dokan lok. Nano ibu, yumam yumam sam doda, kila ngosim, bu togela, apa, ongol gula, ongol gula lu ya, ko ngosim, yam nok langkupan nana sam togela. Yo, ko kapi togela. Wa, ada, apa ipin tablet ko nampa midang oise minna. Ke, ya, maka malah di tablet yang mansa doka. Apot kawa. Baboya. Kapi to kakuno. Mituk sa kikin ki menda ai boto bo na. Saya manga. Sam nol donam mara kada. Na mo min donam ham. Kapi ye kuna mul chupa. Kapi kol, kapi ye mul na ngom doda. Yoga, yoga, okko yang biye mon chupa. Ola aki putar kini do lubi pae mon chupa. Oni lubi kitma. Iye kun poso kun, arok pehingka. Sa, mulo, oma keringa. Supa ngo mang medical lo gel asarang jual wa supa e kumini. Hei, wa supa lo ne jajara. Lo supa babo ini. Jajara, upa kabo dei. Sa, kabo to babo kamputia. Aro pa babo ya nombor asa babo gel ayo ta yi supa lang do idang sampa pidang lab lagi ma dei. Todak tudak kangkano masu lai. Nano supa kangkuri dang ayo gepo lai. Ada mo lo hi buguyem na tudak. Iya, ndago marupe ongol gídone nohing kamputia me. Mun mo supa gídanna asabo. Pesap kori kang idan koe mo. Ka. Ko supa ko ko pa. Nalo hi jai ko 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 no ko no ko. Supa asabai ko mo ko. Ko ko ta ni supa ta. Ami ka ko ka supa ta. Ko supa pesap kori kang ko ikong ka. Tani suita pa ka foto da tera. Nga dupo to de awa. Ngo bolo asabai ko bo pesap kori kang ko ikong ka ko ngo ka sampa malari do. Amulo do ka. Yoga yoga i kamputia mengau kuno mana nano ibu remar pil gula ina. Bul torak torak amme milo mang pinda. Jajara aro pinde aro pe tatma. We yoga aro pe ipa apa nama mo de. Oh no. Rupa tepek turek lagi ni mo tam duboram. Ayo pasin lemul kapira buna ame korai solo dang ame milong awai kinda i. Ami purina dem kinda, purimane de okolo kinye ngulukken pine kuru de. Buk kare koi doyoka. Buk kare do kolo mana ngane mitu kinam te. Komo saji to to mangai pai ka. Jari ya kuhon ngul gelang. Atero no kama tulang de ayo ko. Hau maha amsul du ko to kama aro kuro nomo. No koi gela ko kya ye do ko ye de. Tu pote ngul gepong ka kupa yo. Ater bu kama de. Balu singam gisi kama tulang de tera. Am Alu gela, alu gela mina ngo okko tarpai bona. Ngo bang na yamang ku pala.